Heer gaf nog drie telle. En is dat doet gewoon. Ja, wat zingen we dan? Wat ein supersjoene daag. Wat ein supersjoene daag. Wat ein supersjoene daag. Wat ein supersjoene daag. De snelste op de sjwee van gans Beek. Fantastisch mooi. Kom minse. Kom minse. En we gaon, dink ich, effe ein serenade veur Mo gaeve, hè. Roepoes, zèt mer in. Hey, is dat Lando? Lando, ja, Lando. Ja, Lando. Ja, oké, de volgende. Allemaol. Zèt in en laot uch hure hie. Okay, liebe Leute, wir möchten uns recht herzlich bedanken. Wir trinken noch ein bisschen. Und der Discjockey hier, der Luke Puls, der macht für uns jetzt was schöne Musik, oder? Luke, hast du noch was auf Lager? En prins Erik d'n Ierste. Alaaf. En Sjölly.